Hello, sme sé Ruairco Canela, agus inniu be me léamh an bata dríochta. Lá amháin bhí Ciarán ag siúl co slucha. Lá fuair a bhíonn, ach bhí scitabídí ar Chiarán. Bhí mála arán ina láimhige. Chonaic sé cuppa lácha, cuppa cearc isce agus cór réisc. Bé ochrasúrú ar sa Ciarán. Bhac bhac ar sa na lachain ar chonaic siad Ciarán ag teacht leis an arán. Brostigh siad ag nál chuige, ach bhí aglair na cearc isce agus d'imime siad ó bhálaach sa lúchar. Ná bígí cúl ar sa Ciarán ló agus cha sé blúre arán thucú. Chonaic Ciarán plandaí ar a gas ard caol orú agus isbín ar an mar. Isbíní ar seisean agus shiúilte a adar ló. Cin fá amach ochras ar na hain agus neart isbíní acu ar seisean leis féin. Bhí puiteach ar a talla, ach cin dochar nach rabúlta siar, slubber slapper. Bhain sé gas mór amháin, ach bhí díma air. Ní isbíní bhí an na choribbe. Sin chuig an na mád sí ar sa mami. Bata dríochta tán. Bata dríochta ar sa Ciarán agus riise leis ag sprí. Chra sé an bata dríochta san air, ach ní tharla ar nod. Bhfuil sé an bata dríochta ar a talla, ach ní tharla ar nod. Thom sé an bata dríochta san isce, d'fhóidir sé flach, ach ní tharla ar nod eile. Bhí díma ar Chiarán. Ní bata dríochta seo ar choribbe ar seisean. Bhfuil Ciarán na bata dríochta faoi chrán agus an díma air. Riise bar agus ditil rud éigean amachas. Céir é sin ar sa Ciarán. Is bata dríochta é ar sa mami. Fan go bheictún na síalta. Na síoga ar sa Ciarán agus chra sé an bata dríochta san air a ríist. Déal a níos mú síalta éidirme ar an ngaí. Ar sa Ciarán féach ar sin. Lasc sé an bata dríochta anún ag zanál, agus duite níos mú síalta ar an ngaí. Ric Ciarán leis an bata dríochta agus lean ribín fada síalta é, go dtí nach raibh tuisbín le ag can níos mú. Stop Ciarán agus fic sé sos na síalta clúacha, a bhí ar a talla. Ní síoga i teamhaimí ar seisean. Ní síoga dúirtime ar sa mami agus í gcóirí, ach síalta. Tá dríocht ag baint le síalta freisin tá said. Thug Ciarán cuppa síal a bhála leis ina fóca. Chur mami i botiad le cré agus isce. Cuppa seachtain na níos sin, chonaic Ciarán rudbe glas ag fás sa fota. Cuppa seachtain na níos sin a ríist, chonaic Ciarán gas agus duilleoga ag fásan. Ní fada go mbeidh cuigeann na mád sí sa fota sin agata ar sa mami. Ar sa Ciarán. Bata dríochta nua.
Is mis síle agus siod an scéal an crán cois na trá. Tá Ileán na héireann san áirige mhór, Ileán na dríochta, le báha báistí agus ciú. An fíor go bhfuil crán mór in éireann ag fás. Crán dríochta na mianta atá híos cois na trá. Ba bhrónach an rarc é an stompa de chrán. Clúdaithe le cuinach híos cois na trá. Bhí an crán ag fáilháis, bhí an náidir faoi bhrón. Ag cuine is ag gol, is ag óla gón. Is ómí sin crétar a chúnaí iste an, is bheidís gan díosan dá leacaí an crán. Ná leacagaí an crán sa an ála go lag, ná leagagaí an crán sa a cara an frug. Chruinní na hanahí le chéile sa chrán, maicí an skunk, agus gachara an. An tugtapus tickil leabhar se go hard, bhí aithne aige ar air a hábhalach an crán. Tommy Craggs is anam don air atá me a rá. Tá dríocht aige sin, is tá stúim ina lámh. Dairí an ála is hosaisí ag scríomh, is dándú an ála in siúd le na tíomh. Thug siad an nóta de chéití an bheach, bí ag imimecht de chéití, den zephyr, seo leat. Bhí an dhealach ag lonrú is na réaltaí iad féin, is céití ag getzils, I bhád is I géin. Detzil si in nún, thar an mhairige mhór, solas na gaalaí a bhí eice mar seód. Le solas na gaalaí, le solas an lé, níor stop si ag getzils, nó go bhacha si é. Bhí Tommy ina chúnaí I dachín sa chail, thug céití an nóta de Tommy gan mhail. Ó tucha me cínsa a chéití mo chrí. Is fáca me an tulcaháin I seo I mun an tí. Níor an se le béilí, níor an se le doch, facail se málaí agus facail se an loch. Cheol se go héireann ina bhádín beg féin, níl weim I se ach stabla don féin. Thug se faoi deara an stompa de chrán, bhí an ceart ag an ála, bhí an crán go lag fáin. Fág fumsa an crán ó bhí Tommy bís. Chiimiil se a lábha agus rinne se strís. Thosa se ag geara agus thosa se ag sní. Bhí ámad is cuinach ag titim gach tíomh. Jaar se go stúma, ní se go crín, stop se go zede agus déach se go crín. Tháinig irí is bufa amach as an grán. Capelhuara is pertán is gachara an. Ag déine ar a bhairige, ag déine na slí, le go bhaíoch na páistí mianta a grí. Do na páistí cinálta, do na páistí siúd, a déir an dá olcaháin, toot toot is toot toot. Bhí Sophie an ála ina sí ar a nead. Bhíonn Sophie ag cosans a cóide ar fad. Ach cá bhfuil an crán seo a bhfuil clú is cáil. Tar leat an scooter, tar leat an léir scáil. Féoch I de hímpel tar leat an machine, bei Emma an unseo go hard ó sa chéan. Má leaning tú Emma, tá park hí san lán, park even álainn, is an atá an crán. Tá an nún chuig an grán agus leabhar leis go ciún. Leabhar leis an grán agus lig leis de rún, agus fániciú hain bhaidcí an skunk. Tá drochhála bréan is baitú a bunk. Is ómí sin crétar a chúnaín sa chrán, an bhfuil tú an inchins, cé méid atá an. Freagar an cheist agus aber leis faoi. Is túra an crán dúite mianta do chrí. Nuair atá réaltaí ag lonrú is an dhealach ina sí, túra an crán dúite mianta do chrí. Buchas don bheach, níl an crán I muil báis, bei Scéal fada fós ag an grán cois na trá.
Smise tar branach agus sean scéal an snagbrach ildache. Láháin, hí snagbrach snóris. Déag sé na hain ildache agus na féidir geal a bhí hart agus lach sé trúach ó hain. Ní rá ach dahanna leabha ersan, dómh agus bán. Ba bháil leis na bheith go hálinn ildache freisin. Thughui sé ceiste chur na hain agus na féidir eile, chuna sa déiteach seis na bheith álinn ildache mar a bhí siad san. Honnig sé féileáin le gach da Bhí da gurm, buí, curcra, bándearg, orista agus dearg Hui sé ád leis an féileáin. Cáhar tusa de geal álainn a ddífar sé de. Ba bháil liomsa a bheith ildache freisin. Thosa an féileáin i gairí. Ní féidir leatsa a bheith ildache is snagbrach tú, a dúirt sé. Jetsil sé leis an sin, agus dág sé an snagbrach ina éanair. Bhí brón Honnig sé meant an gurm an sin, le dahanna deasa geala hí da gurm agus buí Hui sé ád leis an meant an gurm. Cáhar tusa de geal álinn a ddífar sé de. Ba bháil liomsa a bheith ildache freisin. Thosa an meant an gurm i gairí. Ní féidir leatsa a bheith ildache is snagbrach tú, a dúirt sé. Jetsil sé leis an sin, agus dág sé an snagbrach ina éanair. Bhí an bhrón Ina dhé sin, honnig sé bombóg. Bhí da buí ortha, an da ab leis an snagbrach. Hui sé ád leis an bombóg. Cábhar tusa de geal álinn a ddífar sé de. Ba bháil liomsa a bheith ildache freisin. Thosa an bombóg i gairí. Ní féidir leatsa a bheith ildache, a dúirt sí, is snagbrach tú. Jetsil sí lethe, agus dág sí an snagbrach in na éanair. Bhí brón an dahain Thughui sé gol go dtí an tan bhí is críanna san áiris. An tolcaháin. Conas is féidir liomsa a bheith geal agus álinn a ddífar sé de. Ba bháil liomsa a bheith ildache freisin. Tá tú geal agus álinn freisin. Ach, tá tú difriúil a bhíní an tolcaháin thó. Jetsil siad suas go háird san Fechart hain inis, a dúirt an tolcaháin. Tá tú ildache agus go hálinn freisin. Nuair a bhí an ghrian ag taine ver an snagbrach, bhí sé ildache. Bhí da glas, gurm agus curcra Déach sé hain agus honnig sé na dahanna go léir. Bhí íana Bhí sé ildache agus bhí sé go hálinn. Bhí sé cho ildache agus go hálinn céine leis an bhéileáin, leis an meant an gurm agus leis an mombóg. Bhí dahanna nór thug sé faoi deara riamh rifhe sin. Má bhuíochas leatachara, a dúirt an snagbrach leis an olcaháin. Agus jetsil sé bhaile. Bhí gleondar an dahain Thig sé an niis. Bhí sé álinn agus ildache freisin.
Is Misha Sheila agus siod ein scéal an Tileán hir. Bhí fia ag gcéire an Tileán dríochta a eiceal. Hai Brazil. Ba sin anim an Ileán. Ba de lethe go rathach sí an. Ba de lethe a bheith áiticíns difriúil. Áiticíns nua. An ihe sin nuair a bhí an ghealach go háir sa spéid, déala sí amach as a leaba bheag. Bhí an ghuí ag fadaíl tríd na sráideanna bega cunga nuair a thug fia ai ar an sean fórse cuiach hís ag a gé. Ní rá dúr ar an mhairge. Bhí na cric mar bheith faithí ar an ogadí amach ón gósa. Leis sin hit brat cio timpeall ar an galín beg. Seo leat sa an ngui. Gafuil le. Agus an dríocht a bhí san air á meála chomála na crí féin chuir sí cois ar an isce, hiúil sí amach ar gá gealaí ag leanúns an tolis. Léim sí ó réalt go réalt, an sin stop sí. Ní rá an ach smól ag bun na spéire, ach bhí sé an. Hai Brazil. Dairí sé I níos as an mhairge chug golanta le lasar. Leag fia a cos ar an Ileán. Áitara an téir ar snámh le rún agus rudaí rúnsíomhara. Chunnig sí anamhíthe aisteacha ag boga ó áit go háit. Bhí a fianna ag go lonrú a ngothanna ag baint macála as na cnic. Thas sí faoi scá na cloche cuinte. Chúis sí ag marceacht ar rím féilechán agus watha sí cúisle a chrí a naciile na crí hain. Amach as a gusláán tháinig slua buchailí agus cáilíní, iad ag damsa, ag luasca, ag casa. Thóig buchail a láimh. Bhí súla gorama aige, cosa le lochán isce. Níor bhada go raibh fia ag damsa freisin. Ránse sí síos go bun na farige, áit a bhaca sí teachtarachtaí sáte I muideal agus ór ag lonrú I dtascadán. Ránsa sí suas go spéid na hiche áit a ra mianta an tíl crochta ar na réaltaí. Chuid dánacht na réaltaí dá airgid ar a lipaí. Déach fia síos ar an dán mór. Chunnig sí na tiche dáte ar a mála fada. Chunnig sí túraoiní na gusláán ag gobba amach tíomhhirdíobh, agus na báid ag bogadáil ar an isce. Bhí cú ortha in sin I ní a bála féin. Ar ai lethe, thar an ngá gealaí tríd na réaltaí go dtí go bhfaca sí álaí bána ag snámh mar thaimh sí sa cheo. Wathaigh sí tála tirim faoin na cosa I ríist. Déach sí siar. Chunnig sí Hai Brazil go háir os céan na dunta agus na hileán eile ag stána ar le hiantas. An sin, chlánaí an Tileán dríochta faoi na tunta. Rith fia ar ais tríd na sean sráideanna ag leanúnt tród a crí bhig féin. Is níor stop sí go dtí go raibh sí sláán sábhailte ar ais ag baile.
Hello, is Mishakira agus siúdan scéal béidín na picnice. Rith béidín. Rith béidín amach an gata. Fan sa fear an fost. Fan NÓIMÉAD a béidín. Níl am sa béidín. Cahamed zefriana. Rith béidín isteach sa farc. Fan san gariador. Fan NÓIMÉAD a béidín. Níl am sa béidín. Cahamed zefriana. Rith béidín tras na parca. Fan san pelador. Fan NÓIMÉAD a béidín. Níl am sa béidín. Cahamed zefriana. Rith béidín síos go dtí an droichead. A bhéidín a bhéic dónalín. Cáil tú gol. Fanlam. Níl am sa béidín. Cahamed zefriana. Rith béidín isteach faoi an droichead. A chéan, a dó, a trí. Trí ala sa béidín. Cáil blánad ala. Tá sí an loch sa chéan ala. Tá sí fannach le béidín na picnice. Rith béidín síos go dtí an loch. A bhlánad ala. Cá bhfuil tú a bhéic béidín? Níl me an loch, tá me an gloch sa blánad ala. Tá méid fannach le béidín na picnice. Mis sé béidín na picnice sa béidín? Ó, sa blánad ala. Tá na béidíní ag fannach láatsa. Cá bhfuil siad sa béidín? An trábheag sa blánad. Cahamad stal trasna an locha. Cur an clóca curcrise a bhéidín. Sa béidín. Tá se an bhog a bhlánad. An láatsa. Ní lom sa blánad ala. Is le béidín na picnice. Ó, is brala sa béidín. Cur de lábheag isteach sa fóca sa blánad. A babúna a bhéic béidín. Cletí beag a bána. Lór, cletí beag a bána. Ach fág sa fóca go fólí de bhéidín. Cahamad sefar a dhéanna sa blánad ala. Cahamad stal trasna an locha. Sús leat me rím a bhéidín. Bháileat eitilt nó snáb. Eitilt sa béidín. Eitilt go dtí picnic na méidiní. Sús sa spéir le blánad ala agus béidín. Sús sa spéir go deas ré. Trasna an locha lo go deas ré. Ó, fecim na béidiní. Fecimiad a bhéic béidín. Tá sé de béicílarm. Cloisiimiad sa blánad ala. Cloisiam na béidiní a béicíl. A nús leat a bhéidín na picnice. Cur de lábheag isteach sa fóca a bhéidín. Lig den na cletí eitilt sa nús na béidiní. A babúna a bhlánad, a babúna. Tá na béidiní ag breithir na cletí beag a bána. Níl siad a béicílarmsa. Ó, go brá sa blánad ala. Síos linan is a bhéidín, síos lin go deas ré an glochbheag seo. Á, a bhéidín sa blánad. Fág de chlóca curca. Fág go fóla. Is tú béidín na picnice. A nús leat amach riman is. Rileat go beo síos go dtí an trábheag. Ach, cáil tusa gul a bhlánad ala. Ní me gul an áit be a bhéidín. Bé man seo ag fannach láatsa. Bé man seo ag snábhar an loch. Rileat an is a bhéidín. Rileat síos go dtí an trábheag. Catha tú breithir na cletí beag a bána. Ach, cá má órán ará freisin sa béidín. An bhfuil órán atsa a bhlánad ala. Tá a bhéidín, seo órán na picnice de bhéidín na picnice. Picnicí, is brá le béidín isbíní, is brá le béidín isbíní, picnicí. An bhfuil an tóran ad inis a bhéidín. Tá bhlánad, ach is bralam go leor dí eile freisin. Uach de road is ríisiní, sua talún is curíní, Péirí glas is suristí, millis cáis is caparí. Ó a bhéidín na picnice sa blánad ala is mór a sportú. Rileat an is, rileat go beo, ban sult agus so as picnic na méidiní.
is mise Seán Scéal. Agus an scéal hagan inmh, cá bhfuil pofín beag. Bhí an ghrian a gairí thar skellig bhíhíl. Rob pofín beag a ceann as sa Paul. Nach bra an lá suise. Lá bra a gcóir achtra. Hín an pofín beag amach a scíháin agus chruisí a clete dú clóvacha. Hiúil sí tríd an bhír, trasna an chosáin, thar na carigacha agus suas an cnach. Bhí imní gá pofín rásta. Bhí a bail folamh agus níor bhrearcacha an bofín beag in éanacht. Cá bhfuil pofín beag siad ósáirt. Chonaic mise pofín beag sa GCAINÉAL in Acalaithe. Bhí den écinn tris sasa bhirithe agus bhí lorog a bhuatais ínte. Bhallaigh an pofín beag drisecha agus cipíní agus chlúda sí Tá sí anna hapaig agus anna chliiste. Cá bhfuil pofín beag sanna pofíní ósáirt. Chona mise pofín beag sa conín in Acalaithe. Chara sí lom Paul a chochailt. Chorta mé má lapa agus chochail sí an Paul sa ghom. Is cochailtóir iontach an pofín beag sin. An bheice tú cén tro a nachas sí a ddífrig na pofíní. Sa tro son san conín, I dro na glocháin san. Cá bhfuil pofín beag san na pofíní ósáirt. Chuna mise pofín beag sa saibhírín óg in Acalaithe. Chara sí lom techt ma thuismóirí. Thar le maim charige agus chuime a múhatha. Freab an pofín beag suas na caricacha agus chuna sí greibh má thuismóirí ann. Is íon fíor chlisteí. Cá bhfuil pofín beag san na pofíní ósáirt. Chorigh mise pofín beag sa Delf in Acalaithe. Chorigh sí lom bre roinnt iasc. Chonaic sí na héis go nail nó scála na san uisce. Tá spáint sí rom caribh siad. Tá súil dhéirice. Ach cá nachas sí a ddífrig na pofíní. Sa tro son san Delf, dro an chúis. Chuna mise pofín beag sa rón in Acalaithe. Chara sí lom nuair a bhí me bonc. Chuig mo chos an gráim a roinnt plastic. Agus fun sí díama lena gob géir. Is pofín beag cinálta Aberlín cá nachas sí le a hall san na pofíní. Sa tro son san rón, dro an chala. Cá bhfuil pofín beag a léig na pofíní. Cá bhfuil tú? A wami, a ghadí, táim an sá, hín pofín beag ina sasa bhád, a bhí fi lán seol a mach chun na farige. Ní me ná etalt fós san pofín beag, agus ag fleapáil na scíháin beaga go tréan. Tugaí a bhaile me, lehór dul. Ná bí bóra a pofín bhig, Jómíd slí a bhailedet. Chléig na pofíní an rón agus duime sí le. Chléig sí an saibhírín óg agus thug sí sin a cosa le suas an cnach. Lig an saibhírín óg fead an gonín agus freab an gonín thar an gosáin. Bhí an conín an GCAINÉAD sa spéir agus thom an GCAINÉAD isteach san airige. Chogar an GCAINÉAD leis an Delf agus dimig an Delf leis le luas tríd an uisce. Síos go dain. Go dtí na mailta móra. Cad é seo a bhéic an pofín beag nuair a d'éirigh an bád amach as an uisce. Hamid chun tú thuirte bhaile a pofín bhig san na mailta móra. Agus is mar sin a dil pofín beag a bhaile bhád a bhí a úmpar romanna mailta móra. Agus le lí na gréine álan skellig bhíhíl, hí pofín beag slán ina Paul a ríist, agus í deisithe isteach lena tuismóirí. Thasúlagum go mbeidh lá bra a mórachan, lá bra a gcóir achtra suise, agus ag menfach, agus ag dúna a súl.
Is mis an níomhní cronín agus an nniu támad ag léamh scéal faoi Gordín all in Moira. Is ag Moira am lá a bhí an Gordín a báile sa feróiste. Bhí cuin le cura ag fásaun, losan na móra, cailleach a daraga nóníní salcuacha agus pisin na cura. Dósach na bláhanna go hórd agus go flúirseach i Ngordín Moira. Le linn an taurí, ba ar éigen a deca an teach hain fiú. Bhí sculnéamh póric díreach síos an bóthairí ó theach Moira. Ní rah irid agus blá bháin ag fás a glós na scola. Hiúlach Moira haar gata na scola gach lá agus í ar a bailach go dtí an siopa. Nach mór an trua gan ein bhláhanna a bheith ag fás a glós na scola, a deireg Moira lena cat seamar. Maidin uair a bháin tar éis na nullag, honnig Moira go raibh plúirí ní sneachta ag fás san air. Bhí si dúisithe a ríise ní a chola an dhíomhrí. An bhfuil sé a nám agan cuairt a thuairt ar an scoil? Chruinní si a misneach agus chunag si ar ghuras na scola. Is trua nach bhfuil blá ar beg fás a glós na scola, bhrálam cúnamh a thuairt na páistí bláhanna a ás. Bhí riméid ar bhúntar áine. Tháinig Moira na mlá arás an ládar gionn agus busca lán síalta beaga faoin na hascalaici. Tá dríochs na síalta a dúirt sí leis na páistí. Tá siad bídeach beag gan dach an anam go fóil ach gealam se díomh go bhfuil blá geal glóta is tí i ngach ein ceann acu. Tháinig Moira agus seamar go dtí an scoil gach lá chun cúnamh a thuairt na páistí. Bhrá leis na daltaí na plandaí a eáil ag fás. Bhrá le bheith ag sugar le seamar freisin. Sulla bhfad, hí na plandaí beaga láide go leor le haistriú amach go dtí an clós. Bhí glundar ar na páistí go raibh na plandaí ag fás sa Gordín nua i glós na scola. Ris mí na bheile lo an sin. Dír siad ar Moira, cúnamh a thuairtómh glasraí a ás sa Gordín freisin. An sin bheith glasraí a dá siad hain mar lón blasta acu nuair a thiocadh an saoire. Tháinig léitheanta fada gréine an taurí agus dós Gordín mór álann sa scoil. Bhí cuin le cura ag fásaun, losan na móra, cailleach a daraga nóníní salcuacha agus pisin na cura. Nach iad na bacha a bhí go sásta agus iad i muna gcuid oibre. Agus níos fearr fós, bhí glasraí brotha blasta ag fás ar gach taobh. Bí a fullán a dós na páistí iad hain. Bhí riméid ar bhúntar áine agus bhí Moira anna bhródúil as an obair go léir a rinne siad ile. Ach nuair a thagach Moira a bhaile, tar éistí a bheith ag obair go crua ag an scoil, ní bhíoh sí leach ó sásta. Ó a cheamar ar sa Moira. Nach mé atá bródúil go bhfuil Gordín có hálann déanta agan den scoil. Ach féach nach raibh an deis agan ein obair a dhéanamh im Gordín hain. Tá agla orm nach bhásaí blá ar bith an seo im líana. Lá ór na mhórach, hiúil Moira go dtí an scoil mar ba gnách. Ach, cad é seo? Ní raibh páiste ar bille feiceáil in éon áit. Ní thuige mé seo. Mas tú cá bhfuil na páistí go léir ar maidin, a cheamar. A cheamar! A cheamar! Déach mór i ngach áit ach ní raibh éon ráirc ar cheamar. Hiúil si an bóthairí na bhaile go brónach. Cé a bhí sa bhaile rumpaí ach seamar, agus ní é seamar a bháin a bhí ann. Bhí páistí na scola a dismóirí agus na múnsairí go léir ag fannach sa Gordín rumpaí. Támuid anna bhuiach as an obair a rinne tú ar Gordín na scola ar sa múntar áine. Tá sé an námanéis na bláhanna a chur ag fás an seo i do Gordín hain comá. Nach í Moira a bhí sásta. Agus sulla bhfad, bhí Gordín Moira am lá có hálann agus a bhí riamh.
Hai is Wisha Pauline agus Sean Scéal murin agus na Delfina. A wurin ursa a hair, tá brontna sugumdid lean síos hig an chuana agus an sin an isce hí baidín bug glóte. Dúsa ursa murin agus antas an dóinearí. Múna did an dóil a baid a cheolú ursa a hair go galgéire. Sílam go tú mór go leor inis. Agus gach maidín hew si the ma sa waidjan wada. No sin a haar murin a waidjin hoog si di. Hespan a haar di an doil sin ri leo, na siolta a charamu, agus siolu war na don. Ach, na bun shriel as a hiolu lat hen sa shishin go dangen. No go mi milan hintje go me tu sawatje. Ark a yaj sa murin lawain. Delfina, vi should haar chimpel an waidjan wada, yad ag léim agus ag tomu. Díri mar an cardiú le delfa bhaine acu agus thug si dulaman mar aine marí. Náhaid si tiúla ga le. Agus bál, hí delfín bheg bhídeachan is sná in dhéanaach le. Bhí babi agad a gulaman a bhéic murin. Fuoi eru dúirt ahar wurinne gur si ré leis an wed a cheolú le hen. Fanam a gardaid agus conneir súl dhéarart a bí curama sin le. Is féidir leis an rí ardú go toban. Cheol murin an waidjan wada tresnan chuin agus a ma her an tia solis. Agus bhí se go chínta, gan an a hen agus a narige. Agus an sin, dahan si delf hardúil sig I hen. A bhí rudig an mícheart, antá mícheart. Bhín babi gafa an anga. Ó an cretrin sa winnen. A yaj, gotje agus cudí lá. Nabi buite sa ahar wurinne leis an delfág, be seo réití gom gan bhfuil. Agus an wahead a branú atú go himnia, stad an babi delfa da bheith a hebrú hen, agus jaar dadí wurinne an anga go curma gur síruí. Mudín uar a bhain agus na leihann a galingéireacht, hí murin a mui go lua. Bain chid wura nar chanig na delfina a fáilte rimpi. Heol si hart chimpel, ach ní ro tas na tuairiscarú. Amach le níos fuide agus níos fuide a mahar an aige. Cutí gur thug si fuideara gur áthraid srá na gaiche, díri se níos deachras smacht a hoineal a bhaidín. Rin mur an dhearach tiantó a drán wala a lín in rí dhéar na seolta a tuairt níos fuide ón táhailtacht, níos fuide ó hallú tidim. Cudílum a yaj a bhéic si. Bhín baidín a chuirtal ag an rí agus ag na tonta a chantá siar go dtí nachteach le murin an talanna eiceil níos mó. Ní thug le fiún te sála eiceil. Agus go toban, bhí siad a timpalú, dúlaman an cinnág agus an ra omlan. A dhearf na íomhnelum sa murin. Híl me gró sibh imí chuig iscí níos teo. Ná na delfna naciile, agus wahí murin a wad éireann níos fearr agus iadlan na tíú. An sin, a wad waiche, hánig si splancar na an tí salis, agus an sin an cuan, a cuan hen. Ma elan hen sa murin. Thug si bhráis chuig ma elan hen ma. Agus chuig ma iad dílis. Agus na delfina a tráú ste an iscí ciúne, cheol murin an waidjan wada go máil, ó hiú go tíú an éon na gaiche. An sin, gur a maigah dhealfanna sa siise go híisiil, gur a míle maigah as mé a choineal sláán. Agus hasisiid le go hiúil a bhhain dulaman agus a lí, a dan tiúla bheith tamil, iad ag searhain agus ag smachu. An sin, bhí siad a mí cumáid. Sláán libh a dhealfanna deasalum sa murin, Chefama an saoú sigan sibh. Agus dúirt si ar a cairde aile agus iad ag léim thar na tonta móra sceirdeile a gemart lá go bon na sféire agus a bhád a géin.
Is me sé ruúrcó canéla, agus inneoh be me léamh an scéal Nancy ar a bhidim. Chó Nancy ar thuras go dtí an éirim lá. Chúir sí trasna go dtí an pharc. Chonaic sí asal sa pharc. Chóil sí an tasal ag grágail í an. Céir de tá ort a dtír Nancy ar bháil le tiocht amach. Dus go Nancy an gata amach leis an asal. Chó an Nancy go dtí an buíthach. Chonaic sí an bhóiste ag búríl. Céir de tá ort a dtír Nancy. Mú. Ar bháil le tiocht amach. Dus go Nancy an gata amach leis an mó. Chó an Nancy go dtí an locha. Bhí gáiriste. Bhí siad ag méalach. Meh, meh. Céir de tá oraí a dtír Nancy. An bhfuil ocras oraí ar bháil le tiocht amach. Dus go Nancy an gata amach leis na gáir. Chó an Nancy go dtí an gort. Bhí cuide an. Bhí siad ag méalach. Bah, bah. Céir de tá oraí a dtír Nancy. An bhfuil ocras oraí ar bháil le tiocht amach. Dus go Nancy an gata amach leis na cuide. Chó an Nancy go dtí crón na muc. Bhí muc an. Bhí siad ag grúsacht. Céir de tá oraí a dtír Nancy. Oink, oink. An bhfuil ocras oraí ar bháil le tiocht amach. Dus go Nancy an gata amach leis na muca. Chó an Nancy go dtí an stabla. Bhí capal iste. Bhí an capal ag sitrach. An bhfuil ocras ort a dtír Nancy. Ar bháil le tiocht amach. Osclaim mé an durstit. Dus go Nancy an doras. Amach leis an gapal. Chonaic Nancy crón na gearc. Bhí cearcaiste. Bhí siad ag scogarnéal. Céir de tá oraí a dtír Nancy. Boc, boc, boc. An bhfuil ocras oraí ar bháil le tiocht amach. Dus go Nancy an gata amach leis na cearca go léir. Chua sí go dtí an púrín. Bhí cuine iste. Bhí siad ciún. Ar bháil le tiocht amach a dtír Nancy. Doscail sí dúras an fúrín. Freab na cuine amach. Chua sí go dtí an control. Bhí madra se. Thos an madra ag tafan. Ruff, ruff. Céir de tá ort a dtír Nancy. Ar bháil le tiocht amach. Sméidir Nancy leis an madra. Tháinig sé amach. Bhain Nancy amach an teach fedime. Bhí daoine iste. Bhí siad ag caint. Bhí siad ag ggóiltaí agus ag giche. Dus go Nancy an doras. Bhreanan na daoine amach. Chonaic siad na hainmhí ag fánaíocht tart. Céir de tharla ar siad. Céile amach na hainmhí go léir. Amach leis na daoine. Thosa siad ag bécéil. Bhí riont daoine cuine. Bhí Nancy gádaí lé. Tháinig sí chomh fada leis an gurcóg. Bhí bechaiste. Bhí siad ag crónán. Ar bháil le tiocht amach. Dar de Nancy nippa. Déalan na becha, banú getsas Nancy. Ní rushi gádaí, rushi wahó. Rushi ar eis go dtí an teach fedime. Isteach lé agus dhún na dúrs na dia. Ní ra fónar tiocht amach.
is mis a seosú agus aniu be mé leo an scéal galanta ostan na bheithidí. Tá tea agam sa gáardín an seo an mhuí faoin spéir, seomraí big a deasa don na bheithidí go léir. Fáilte agus fí, fáilte mhór ó chrí, fáilte roimh isteach in ostan na bheithidí. Codlin Barry Bach a bheith in big bambú, be sé sábhailte an seo agus é a gheimhrú. Fáilte ruat a warí, fáilte mhór ó chrí, fáilte ruat isteach in ostan na bheithidí. Tá dara dúineála ré le gola lí, codlaí síos na chlutha, hís a bonantí. Fáilte ruat a ghara, fáilte mhór ó chrí, fáilte ruat isteach in ostan na bheithidí. An bhfuil éon spás dúsa is mise lú lasóg, codlam I leab a hartchláir bhillir big dileog. Fáilte ruat a lú, fáilte mhór ó chrí, fáilte ruat isteach in ostan na bheithidí. Seo thugging kitty cláirse is na cláirse óga. Johnny siad gheimhrú bheith amad is de leoga. Fáilte ruat a hití, fáilte mhór ó chrí, fáilte roimh isteach in ostan na bheithidí. Do bheití buin dé tá leaba mhuircíní, chuirí mé an seomra le go leor cipaní. Fáilte ruat a bheití, fáilte mhór ó chrí, fáilte ruat isteach in ostan na bheithidí. Tá leapathe an seo do chat is a cileoga, ar bhailemh go le chollú faoi chéine is duileoga. Fáilte ruat a chat, fáilte mhór ó chrí, fáilte roimh isteach in ostan na bheithidí. Is mise céran cealapetar, seo iad má fáistí, bur bhrálinn pot a cré, le cilt fér is tí. Fáilte ruat a CLÁRAIGH, fáilte mhór ó chrí, fáilte roimh isteach in ostan na bheithidí. Seo cahal big céad chosa, níl stocaí na bróga. Tá spás agin an seo don na céad chosaí óga. Fáilte ruat a chahal, fáilte mhór ó chrí, fáilte roimh isteach in ostan na bheithidí. Is mise Felamína Felicán, an bhfuil seomra deas ciúin átar bís an óstán. Fáilte ruat a Eilimí, fáilte mhór ó chrí, fáilte ruat isteach in ostan na bheithidí. Tá seomra na géireog thús a barntí, codlamid an seo fa bhlancait cipaní. Neadamid go léir inar leapathe teolaí, Freistanis na dúisí mo chuid babaní. Tá ciúna sa neas seomra ga feid ina lí, tit an brath na híthe ar ostan na bheithidí. Cad futa a stórin, bhfuil tosa it a lí? Ihawaii is colusál I dír na mringlódí.